Selles videos räägime sellest, miks on raske tihti ettevõtjaks saada ja mis selle ettevõtjaks saamise juures on keerulist. Ja selle kõige parem iseloomustav asi, mida ma tean, on siis rahavoo kvadrant või raha liikumiste veerandid ja mida Robert Kiyosaki tutvustas raamatus, siis eestikeelne pealkiri ongi rahavoo kvadrant ja ta räägib mõtteviisi muutustest. Kui sa oled seda raamatut lugenud, siis järgnev jutt on sulle tuttav, aga võib-olla sa tahad kuulata minu perspektiivi sellele. Ja kui sa ei ole seda raamatut lugenud, siis jällegi kindlasti soovitan rahavoo kvadrant Robert Kiyosakilt. On niisugune hea raamat ja ma ütleks, et parem isegi kui Rikas ja Vaene-isa, mis räägib siis 4 erinevast mõtteviisist. Ja need tähed tulevad siis inglise keelest. E nagu employee ehk palgatöötaja, S nagu self-employed ehk väikeettevõtja või spetsialist, B nagu big business ehk suurettevõtja ja I nagu investor. Ja käime üle korra, mis need erinevaid neid veerandeid iseloomustab ja kuidas nendes oleks hea liikuda ja kuidas mina ise nendes läbi senise elu olen liikunud. Ehk siis palgatöötaja on võib-olla sulle kõige tuttavam, on siis keegi, kes töötab tavaliselt kellast kellani, kelle küsimus on see, et kui palju ma palka saan, kui palju ma mingeid muid soodustusi saan ja siis ütleme, vastutus võib olla erinev, eks see, mis palgatöötajal on, aga see vastutus ei saa olla suurem kui tema palk ehk maksimaalne, mis ta siis saab nagu ilma jääda enamasti, ma ei tea, 1 kuu palk, kui ta midagi metsa keerab. Siis S ehk väikeettevõtja on siis spetsialist või keegi, kes tahab siis asju ise teha ja tema iseloomustamiseks sobibki hästi küsimus või mõte, et milleks lasta mingit asja kellelgi teisel teha, kui ma võin seda ise teha. Ja see on mind ka mingi aja iseloomustanud, et ei tahtnud nagu kedagi palgata, ei tahtnud kellegi teenust osta ja püüdsin nagu kõigega ise hakkama saada. Ja Kiyosaki teeb veel nalja nende S-kvadrandi inimeste üle, nagu ütleb, et need on nagu superinimesed ja supermehed, supernaised ja inglise keeles kõlab see sõnaga suicidal ehk enesetapjalikud. Ehk tihti, kui nad on edukad, siis see tähendab seda, et nad peavad veelgi rohkem tööd tegema, veelgi rohkem aega kulutama ja see toob kaasa niisugused tervise hävitamise siis selle ettevõtluse edu hinnaga. Nüüd teisel pool siin on B ja I veerand ja need on nagu täiesti erinevad siis sellest E ja S-ist. Ehk siin vahel tunduvad, et on samasugused jooned kõik, aga see mõtteviisi muutus ikkagi, mis siin vahepeal toimub, on nagu väga-väga erinev. Ja B-kvadranti ehk suurettevõtjat iseloomustab siis see, et tema küsimus on, milleks teha midagi ise, kui leidub inimene, kes on minust parem, kes saab minust kiiremini hakkama ja ma saan teda siis kas palgata või temalt teenust sisse osta. Ja see on nagu see pool, kuhu mina olen ka püüdnud oma elus liikuda ja tegelikult, kui ma nüüd vaatangi tagasi, siis päris suuri samme olen selles suunas teinud ka. Nüüd ülejäänud on I veerand ehk investori veerand. I on siis keegi, kes investeerib ja Robert Kiyosaki ütleb, et teiste inimeste raha. Ehk siis laisk investor investeerib enda raha, aga tõeline investor investeerib siis teiste raha, kaasab kellegi raha, lahendab sellega mingeid suuremaid probleeme, investeerib seda teistesse projektidesse. Ja kuhu ta seda investeerib? Ta enamasti investeerib seda B-kvadrandi ettevõtmistesse, sinna, kus on olemas mingi meeskond. Sellepärast, et mida sellel S-kvadrandi ehk väikeettevõtjal ei ole, ongi meeskond, on süsteemid ja järgmises videos või eraldi videos sa saad vaadata, mis kannab pealkirja BI3, kus me räägime, millised süsteemid selle suurettevõtjal siis on ja mida saab ka ise luua. Aga investor ei saa siis, või tema jaoks on liiga riskantne, et nendesse väike S-veerandi äridesse investeerida, sest seal see kogu süsteem ongi ettevõtja ise. Ja siia juurde saab kirjutada ka mõned tähed. Ja mida ma hea meelega siis ka kirjutan. Ja siia B-veerandisse me kirjutame OPT ehk siis teiste inimeste aeg ja siia I-veerandisse me kirjutame OPM ehk siis teiste inimeste raha ehk other people money ja other people time. Ja kes need teised inimesed on? Need on siis siin E-S-kvadrandis asuvad palgatöötajad ja väikeettevõtjad, kes siis investeerivad näiteks läbi fondide või läbi millegi muu siis suure ettevõtetesse.
ja kui siin rääkida, kuidas nendes veerandites liikuda, siis isegi kui sul tuli juba mõte või sa mõtled, et ma tahan ühel päeval olla suur ettevõtja, siis see liikumine nagu siit E-st B-sse otse tavaliselt ei õnnestu. Ja kuhu siis liikuda saab, on see S-kvadrant ehk esimene samm või otsus on ikkagi alustada väikeettevõtlusega. Ja ma loodan, et see videokoolitus aitab sind selle otsuse tegemise juures, kui sa seda otsust juba teinud ei ole. Nüüd, mis siit edasi saab? Tükk aega ma uskusin seda ja ma ei mõtleks, ma lugesin seda sellest raamatust või kusagilt mujalt, et siis hakkad siia suurettevõtjaks liikuma ja kunagi oled siin kohal. Aga ma enda kogemuse põhjal saanud aru ja kuulnud tegelikult teistest ka, et päris nii nagu see ei toimi või see võtab meeletult aega. Ja see protsessi minu jaoks on kiirendanud ja just viimasel ajal olen seda eriti tunnetanud. See, et siin S-kvadrandis me tegelikult tegime ikkagi päris palju tööd, nii raamatupidamisfirmaga kui ka koolitusettevõttega ja just niisugust inimesega tööd, niisugust paari inimesega tööd, väiksemate gruppidega tööd. Ja kõik raha, mis me sealt nagu teenisime, me ei kulutanud kõik ära. Ehk me ei elanud vastavalt oma võimalustele, sest võimalus oleks olnud kõik ära kulutada, vaid edasime vastavalt oma vajadustele ja jätsime võimalikult palju alles. Ja mis me selle rahaga tegime, see oli see, et me investeerisime seda. Ehk me investeerisime seda raha, olime need laisad investorid kõigepealt, kes investeerivad oma raha ja ostsime sellest kinnisvara. Ja nüüd mis see kinnisvara siis teinud on nende aastatega, on üks asi on väärtus kasvanud, aga palju olulisem on see, et ta pakub üüritulu meile ja see üüritulu võimaldaski siis seda, et 2015 mais me saime öelda, et meil igakuised kulutused on kaetud, et me oleme odavartust väljas niisugusel esimesel baastasemel ja see on nagu andnud, mõtlesin, et kogu aeg oli unistus see, et ma tahan seda üks päev ja siis, kui see käes oli, siis alguses ei osanudki nagu midagi teha, nagu, et midagi ei muutunud. Ja siis mõtlesin, mis ma siis nüüd tahan oma eluga teha. Ja need mõtted on seotud nagu päris palju selle koolitusettevõttega. Ja mitte sellepärast, et sellega raha teenida, vaid sellepärast, et ma näen siin, et on väljakutse. Ma näen, et siin on võimalus seda liigutada siia B-veerendi poole. Ehk siis luua süsteemid, kaasata rohkem erinevaid inimesi ja ma sain aru, et minu sees mingi muutus toimus ja ma olen näinud, et pärast seda 2015 aasta maikuud ma olen nagu palju lihtsama või parema meelega valmis ostma teenuseid sisse ja maksma teistele inimestele nende teenuste eest ja võib-olla rohkem, kui ma seda varem olin valmis tegema, sest alati varem ma mõtlesin, et ma võiksin ju selle ise ka ära teha, kui see nii palju maksab, eks ju, et ma ei ole nõus nii palju maksma ja ostsin kedagi, kes teeks odavamat. Aga nüüd alates 2015 maist, isegi kui inimesed tahavad rohkem raha saada, siis see on minu jaoks nagu okei, kui nad pakuvad sellest parema kvaliteediga asju ja ma nende jaoks selle kvaliteeditaseme ka ülespoole lükanud. Ja näiteks kas või samade videode töötlemine, et me arvatavasti varem või enne seda ei oleks saatsinud nende töötlemise eest nii palju tasuda, nagu ma seda täna teen. Ja see, et ma siia S-kvadrandist I-sse investeerisin aastaid ja teadlikult ja siigindlalt, ütleme 2008-st alates ja eriti niimoodi aktiivselt 2010-st sai praktiliselt kõik nagu rohkem ja rohkem siia I-kvadranti pandud ja nendesse korteritesse, siis ongi viinud selle tulemuseni nüüd. Ja nüüd, kus ma olen siit olevatest nagu väljas, siis nüüd ma saan keskenduda selleni, et hakata liikuma siia B-kvadrandi poole. Ehk siis luua süsteeme, kaasata rohkem inimesi ja ma tunnen, et mu mõttemaailm on ka rohkem selleks valmis. Nii et sinu enda valida on nagu, kuidas sa tahad liikuda ja mis järjekorras sa tahad asju teha. Aga mulle tundub see nagu niisugune toimiv asi nii enda kogemuse põhjal kui ka seda, mis ma olen või veel mõningatelt inimestelt kuulnud, kes on samuti odavratust välja jõudnud siin samas Eestis. Ja loomulikult siit B-st jõuame me uuesti mingi hetk, eks ju, siia investeerimise juurde.
ja siis ühes videoklipis oli ka juttu sellisest raamatust nagu Millionaire Fastlane, kus MC DeMarco siis tutvustabki ühte rikkaks saamise mudelit, on see, et sa müüd selle B-kvadrandi ettevõtte kellelegi ära ja siis sa saad seda raha hakata investeerima ja siis sul on juba suuremad summad, millega seda investeerimistegevust jätkata. Nii et ma loodan, et see video aitas sul natukene aru saada, et siin on erinevad mõtlemisviisid ja ära tunda seda, kus sa täna oled. Ja kui sa tahad selle teema kohta rohkem teada, siis loe Robert Kiyosaki Rahavoo kvadrandi raamatut. Ja muidu head järgmiste videode vaatamist. BI kolmnurgas räägime täpsemalt, mida siis siinpool on vaja ja millest üks edukas ettevõte koosneb. Kohtumiseni!